Governu sei halo pagamentu subsídiu ba idozu sira faze dahuluk iha semana oin. Institutu Nasionál Seguransa Sosiál no Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, ka BNCTL, kinta ne'e realiza konferénsia imprensa hodi fó sai data pagamentu subsídiu ba idozu sira faze dahuluk tinan 2025, iha ne'ebé sei hahú pagamentu iha loron 17 fulan Marsu to'o loron 17 fulan Abríl iha kada munisípiu no RAEOA. Pagamentu ne'e mós sei inklui benefisiáriu sira husi munisípiu neen mak seidauk simu sira-nia pensaun iha kuarta trimestre tinan 2024, hahú husi fulan Outubru to'o fulan Dezembru. Totál benefisiáriu ne'ebé sei simu pensaun sosiál ne'e hamutuk liu 100.000, ho totál orsamentu besik tokon 33. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, esplika kona-ba diferensa ba pensaun sosiál entre benefisiáriu sira ne'ebé ho idade avansadu. Montante no totál benefisiárius ba pensaun sosiál ba tinan 2025, benefisiáriu ho tinan 60 to'o 69, sei simu 60 dólar kada fulan, ho benefisiárius hamutuk 45.885 pessoas. Benefisiárius ho tinan 70 to'o 79, sei simu 80 dólar kada fulan, ho benefisiárius hamutuk 44.121 pessoas. Benefisiáriu ho tinan 80 ba leten, sei simu 100 dólar kada fulan, ho benefisiárius hamutuk 17.780 pessoas. Iha fatin hanesan, Prezidente Konsellu Administrasaun BNCTL, Januário da Gama, hateten, responsavel másima ba dadus benefisiáriu sira-ne'e kompeténsia husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, maibé prosesu pagamentu responsabiliza husi BNCTL. Tanba ne'e nia parte enkoraja benefisiáriu hotu atu trata konta bankária no transforma ba ATM atu bele fasilita di'ak liután iha prosesu pagamentu. BNCTL nian enkoraja ba benefisiáriu sira maka di'ak liu benefisiáriu sira hotu-hotu tenke iha konta bankária i bele dinamiza liután ba iha forma ATM. Para depois bele fasilita pagamentu ne'e ho lais, no labele iha impedimentu ba iha pagamentu ne'ebé ita sei realiza tuir kalendáriu ne'ebé estabelese tiha ona. Tanba ita hanoin katak pagamentu ba idozus ba trimestre primeiru fulan, trimestre primeiru tinan 2025, no retroativu ba fulan tolu ba kotuk, sei halo iha tempu ida ne'ebé hanesan. Signifika Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste sei halo esforsu no halo mobilizasaun rekursu ida, tuir prazu ka kalendáriu ne'ebé determina tiha ona, para depois benefisiáriu hotu-hotu iha territóriu Timor-Leste tomak iha direitu hodi hetan sira-nia pagamentu iha tempu ne'ebé hanesan. Tuir dadus ne'ebé iha, benefisiáriu ne'ebé iha konta bankária banku komersiál sira ne'ebé eziste Timor-Leste mak hanesan: BNCTL ho totál benefisiáriu pensaun sosiál liu 100.000, BNU benefisiáriu besik 400, BRI benefisiáriu besik 300 no Banku Mandiri 80 resin. Husi númeru ne'e, benefisiáriu ne'ebé asesu ona ba kartaun ATM liu ona 10.000, enkuantu benefisiáriu sira ne'ebé simu pagamentu ho konta bankária direta besik 100.000. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.